Angithathe leli thuba ngivusele abathandeka egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu kusipha nalithuba lalamuhla ukuthi besingabukusana ngelivi lakhe uNkulunkulu. Ngicela kafishane ukuthi bazalwane ngifunde incwadi yaJohane chapter number 15. Ngifunde verse number 1. Fundzeka kanje. I am the true vine and my father is the gardener. Praise God. Ngina namagama nje lamafishane emphefumulweni wami. Lengicela ukuthi ngiwahlephule namuhla sahleti sibukela emakhaya la sikhona khona. Uthi lo mbhali ngehumusho leSiswati khuluma lamagama aJesu uthi ngingumvini longona wona nina ningemaganja uthi ke babe ungumlima ibonge inkosi yasezulwini. Ngifuna kuveta nje naku lokufishana ukuthi singemaganja Jesu ngumvini longona wona. Ngathi nakachaza lokho Jesu uthi I am the true vine. I like the NIV version uthi I am the true vine, which means ngathi ikhona akhona lamanye ama vines langasiko true noma akhona leminye imivini lengasilo liqiniso, but uveta ke lamagama lombhalo uthi uthi Jesu mina ngingilomvini loluqiniso. As much as ikhona leminye imivini ngephandle, as much as ikhona leminye imivini lesiyatiko, leminye sikhuliswe ngayo imivini ukuthi nawuke wathintha lapha, noma kuthiwa uphethwe inhloko into shabalala, nawuke wahamba lapha noma kuthiwa ufuna umsebenzi utawuthola. But sithola imagama namhla la encwadini yaJohane chapter number 15 verse number 1 uthi Jesu I am the true vine. Kunemvini longuwona wona bazalwane nalamuhla egameni likaJesu, kunemvini longuwona wona, noma ngabe kuthiwa sikhuliswe ngemivini leminingi. Uthi ke babe ungumlimi, lokusho ukuthi thina usithatha njengamaganja. Uthi verse number 2 nakuneliganja lelingatheli tithelo, i-responsibility yababe ukuthi alijube lelo gatsha lelo. Ayibonge inkosi yasezulwini. Ngitawukhuthatha nje namuhla egameni likaJesu ukuthi kunaJesu longumvini longona wona, noma bekuthiwa kufike siphi isimo empilweni, siphi isimo lesifike sashaya umhlaba sadikhanza sesivangaza ukuthi kunaleminye imivini lengawusita umhlaba, kunaleminye imivini lengawulesikhisha umhlaba, noma bekuthiwa ngiyiphi indlela yokuphila lesebasifundisa yona kulamalanga, but ngitawuveta Jesu longumvini longona wona, ngitawuveta Jesu lomile kube phakadze nakuleti insuku leti kunaJesu longumvini longona wona lohlula tonke tintfo lebesiti practice letinye tabonakala tinemehluko, but angivete ukuthi kunemvini longona wona lelithi livu laNkulunkulu bawusebenzisa boMoses bakhanze emanti abovu bathinta ngawona lo mvini longuJesu emanti abuya cweba bawusebenzisa bona boMoses emanti kude bathinta ngalomvini longuJesu lidwala lakhipha emanti. Ayibongwe inkosi. Kunemvini lowethembekile, kunemvini longajabhisani. Lelithi iBhayibheli ebese kuphela ithemba kuIshmael bana Hagai ehlane kwabonakala Jesu njengemvini longuna wona. Le bekacabanga Hagai ukuthi umvini longuna wona empilweni yakhe ngiAbraham, but Abraham amkhiphela ngephandle. Glory to God. Wathi nakamkhiphela ngephandle wakhumbula ukuthi kunemvini longuna wona lowakhulunywa nguJobe nganye ilanga wathi ngiyamati umhlengi wami uyaphila, sengivivinyiwe ngiyawuphuma njengegolide. Lokusho ukuthi lo mvini lona akabali ukuthi kwentekeni, akabuki ukuthi ushuye bangakhe bantu, akalibali ubuva lakho, but ukusita ngokweliqiniso. Ayibonge inkosi yasezulwini. Kunemvini longona wona abathandekayo. Ngingakathandazi ngalamhla ngifuna nje kuvete ukuthi kunaJesu loyi-true vine, kunaJesu longumvini longona wona. Nasitawu abhanda la kuye ukhuluma lamagama nawehla ngalanga uthi hlalani kimi nami ngihlale kini, ngoba lo lonke ligantsha lelihleti kimi ligantsha lelitawuthela tithelo. Umuntu lofuna ukuba successful empilweni, umuntu lofuna ukubonakala impilo yakhe iflourisha, ufuna ukuthi ahlale kuJesu, ahlale kulomvini longona wona, aphume kuleminye imivini, adisconnect emivinini yemhlaba, bale abhale kuJesu longumvini weliqiniso, longumvini longalahlani, longumvini longona wona, lothi nawuhleti kiwo ubonakale uthela tithelo limangalisako, ubonakale uthela tithelo letinhle kuze kuthi nebantu babone ukuthi ngempela unamathele emvini longuJesu, ukuthi ngempela usitwa kuSimakadze. Kunemvini longona wona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ayibonge inkosi yemakhosi. Amen and amen.